Alô tudu berdianus ku berdianas dentu i fora, oji nu sta li ku nos primeru vídiu na nos kanal, undi nu sai na rua ta intrivista pesoas kabuverdianus, nos povu ki sai di Kabu Verdi pa Purtugal pa buska di melhores kondisons di vida, undi es ta konta-nu ses vivensias, ses spiriensia di vida li na Purtugal i tanbe es ta da-nu dikas pa pesoas ki sa ta pretende ben un dia pa Purtugal. Es kontiúdu é di strema inpurtánsia. Pamodi sima nu sabi, nes mumentu sa ta ben munti kabuverdianus pa Purtugal en buska di melhores kondisons di vida. Nton es video li é di bu interesi, N ta spera ma bu ta gosta.